Haino hai umor kasukya sikilino romphreimani patimungo kwrwngjak tongnai Prosenjit Muhiri no kwrak satokmung rwkha Belonia District and Sessions Court ni Judge Gobindo Das. Patimungno tei koktwmani bisingtwi saimankha, laithanai 2024 bisio Ramnagar school ni nogo kiphilwi tongmani jorao Prosenjit Muhiri mungwi khoroksa borok malkhung bai khe tisai twlangmani. Aboni yagulo dal bidal thaio berai rwmani yagulo a umor kasukya siklino rubber bagano twlangwi romphreimani koktwma. Yang ta kheksa phaising bwsajwk nogo sokphaiya wngma bai nokni bororok a chwraino naituknani chengkha, phiyaba naitugwi manliya. Aboni yagulo horni damchisa jorao a chwraino nok bwskango khiklai kwlangmani koktwma. Paithago a umor kasukya siklini nokni bororok patimungno twi thanao khlaikha FIR. Aboni yagulo patimungno twi chaitugwi naitukmani yagulo Prosenjit Muhirino arrest khlaikha police. Phasalo khorokchi sinini sakki naharwi POCSO Act kerongo 20 BC ni satokmung rwkha tei 10,000 jorimana bo saklaikha Belonia District and Session Court ni Judge Gobindo Das. Abohai hwnwino sakha Special PP Lawyer Prabhat Chandra Dotto. ঘটনা 14/9/2024, হ্যাঁ। শনিবার দুপুর অনুমান 2টার সময় ধর্মনগর সিনিয়র বেসিক এই পড়াশোনা শেষ করে নাবালিকা মেয়েটা বয়স কত? নাবালিকা মেয়ের বয়স হলো 11। হ্যাঁ। তার মা একটা এজাহার করে বিলোনিয়া ওমেন পিএসে। সে যখন স্কুলের পড়া শেষ করে বাড়ি যাইতেছে, তখন পথের থেকে এই বিবাদী প্রসেনজিৎ মুহুরী তারে লইয়া যাইয়া রাবার বাগানে নিয়ে গেছে। রাবার বাগানে নিয়ে গিয়া বর্বর ধর্ষণ করে মেয়েটা। পরবর্তীকালে মেয়েটা তখন মেয়েটারে ছাইড়া দেয়। রাবার বাগান থেকে মেয়েটা আইয়া সমস্ত ঘটনা মেয়ের মার কাছে কয়, মার কাছে বলে এবং মা বিলোনিয়া ওমেন পিএসে লিখিতভাবে অভিযোগটা দায়ের করে। তো কতজনের সাক্ষ্য হয়েছে? সাক্ষ্য নিচে হলো প্রভাত দত্ত, স্পেশাল পিপি, বিলোনিয়া, মাননীয় স্পেশাল জাজ কোর্ট, অদ্য মাননীয় স্পেশাল জাজ শ্রী গোবিন্দ দাস এই রায় ঘোষণা করেন। রায় দেন বিবাদী প্রসেনজিৎ মুহুরীকে 137 ধারায় 2 বছর কারাদণ্ড এবং 2000 টাকা জরিমানা, 6 পক্সো অ্যাক্টে 20,000 টাকা, 20 বছরের জেল এবং 10,000 টাকা জরিমানা ঘোষণা করেন। ঘটনাটা কী ছিল? Yang tei khesa phaising paithago bwsajwkno romphrenaini sakao kwrak satokmung rwjakmani nugwi khakchangma mankha nokni bororok. Abo hai kheno Prosenjit Muhurini nokni bororokni bisingo nukjakha khakamung. Bureau Report, Chini Khorang.